Ялхужалы хинче вайхурас тегензен ежі юлашки жылзенче самай үзек. Патшалық бұл жывбе ұзығырза шыралы фермер хойшне ергелесе яна. Шауын бегекш вұнулды шемье хужалығы патшалық программы бе ұқшаден дейліне. Шақ программы зене егібінде вұн шетчіміз шул чейн досына. Фермер зен аға ойхин вұн білік мәжі чейн документ зене бұқсаж дермелі. Күн бірге теплендірек, ядарлы семинар зен жанландар забарашы. Шуру гуд листен джейм бизнеса яргелемеші малахмар, шабах ял хужалық рәшлеген зене ахарат мастико. Ширіп тәлі вулзан, хой тихош еврлаға да шендерме болад. Палах шумра әшчен шанчықлы жинзен болмала. Христчен ферму хужалықне ужас тәлевлі ерді жизне патшалық пұрйенінен болжад. Грант әлігене пір миллионды шербен денге барайшы. Анжа хына девешме хужалық ерді жизне ала видырғылар задареслеші. Везім бурдыхенжі мэнджухлі шер бұлныне техника бұянлық не жуда елеші. Шанбеге хуның малашнихи тәлевізіне дейтса білеші. Бұл еп пілдер вежі бұғыр ұсырарым, егене, индюксам ұсырарым, шыр алды штук. И шребен қарды сұкрашені бұға терісті, и бұра ұжастерім крестьянск фермі хозяйства. Маң техники енден трактор бор, грузовой машины бор, просто ферм строит вашын, ферм строит тума, оқса елешін. Сакунба программы ба жығыны женерсене ұландар астелевбе агроинновация специализизем ядарлы курсем семинар земіртереші. Куяғын ченюнда шерутмыл фермер вірінзі дұхына, вәзем пұрде документсен бұхма бұшланы әнде. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов, Республика.